Hello, hello! Oh, there we go. Sorry about that. Hello, Kana-san. Welcome to our AMA. Kana-san, konnichiwa. AMA, yokoso. Konnichiwa.Maybe she has to unmute her mic. Mic. Morisawa. So welcome to our AMA.Kana-san, hear me? Yes, I hear you. Oh, there you are. Great. So yeah, it's a pleasure to have you on, and I hope that we get to know more about you through this AMA. 今回の AMA を通して、Kana-san のことをもっと知りたい。と思ってる人がたくさんいますよ。はい。ありがとうございます。いっぱい知って帰ってほしいなと思います。我很想把我的很多资讯告诉大家，所以大家要听下去哦。Oh, excited. So just wanted to, I'm not sure how much you know about Moon Island. I'm pretty sure you know quite a bit, but for all of our listeners out there.I kind of want to explain a little bit more about Moon Island to you and our listeners. これからムーンアイランドについて少し説明をします。はい、お願いします。Yeah, so Moon Island, we started with a few of our co-founders. You know, we believe that, you know, Web3 is the future, and we want to promote the idea of, you know, the sexes of the taboo.Industry, and we want to break that mold. で、これからの、ムーナレンのプロジェクトについて、ウェブフィーを使って、AV 協会をプロモーションしたいと思ってます。はい。So through that time, you know, we've been in finance, we've been in marketing, we've been in VCs, venture capitals.And now we brought in one of the largest AV management companies to reshape the whole AV slash crypto market. 過去にはいろんな業界とコラボしたことあるんですけど、今回は AV としてテーマにしてたくさんの人に知ってもらいたいと思ってます。So,Moon Island is not only about AV, you know? it's about sex. And I think everyone loves sex. There is not one person in this world that does not love sex. So we started with our Morning Glory, which was our open edition. And now, you know, through this time, we've started to do, you know, more mainstream marketing. We've started to do more Web3 arts. You know, we're trying to bring in Web3 tech. So it becomes less taboo.でこのプロジェクトはAV だけじゃなくてセックス好きな人もたくさん体現できると思います。あるモーリングローリーということをみんなに紹介してツールとしていっぱい使用してほしいと思います。 And through that, you know, we were so happy to partner up with management company to bring on the likes of, you know, you and other AV stars. And we believe that this is, you know, just the beginning, and we're excited to see what's the next steps. 今回はカナさんと事務所とコラボして、いろんな AV スターとコラボして、これは始まってもっと
たくさん楽しいイベントできたらいいと思います。So yeah, that's a little brief introduction about Moon Island. And can you give a little brief introduction about yourself, Kana? でこれは以上はあの NFT についての紹介ですけど、Kana さんは少し自己紹介をお願いできますか？はい、自己紹介。皆さん、こんにちは。森沢かなです。今日はいろいろ私のことを知って帰ってください。自己紹介。大家好，我是大家好，我是藤泽卡纳。今天请大家把我的东西都记一下，大家要好好想看我。Yeah，we'll definitely remember you. So.My first question of the AMA is, you know, during filming, did you ever get serious instead of acting? 最初の質問ですが、あの、撮影中に演技じゃなくて本気になっちゃうことがありますか？うん。あります。なんか、ドラマ撮影、ドラマものの時は、まあ、役に、まあ、入ってるというかあれなので、そんなに本気というかあれそうならないこともあるんですけど、あの男優さんと二人きりの撮影の時とかは結構気持ちが入りやすくなっちゃうので、まあ、なっちゃう本気になっちゃうこともあります。嗯，他想说是啊、如果他拍电视剧的话呢，那就比较不容易投入。如果是跟男友两个人的话，他就比较容易把他的情绪投进去，会比较觉得很认真的。哦、oh, ，very professional. Very pro です。So, my next question is, what is your favorite position?When you're having sex. 好きな体位があれば教えてください。その理由も教えてください。はい。まあ、2つあって、1つ目は、正常位ですね。これは相手の顔が見れるので好きです。で、2つ目は、あの、バックで、ちょっと謳歌されてる感じがちょっと興奮しちゃうので好きです。嗯，他比较喜欢两个。第一个是正常会，因为他能看到男生的脸，他看到他兴不兴奋。然后第二个呢，他是比较喜欢 doggy style， 因为他好像被侵犯的感觉，他觉得很兴奋。Oh, so eye contact is important. Eye contact はあった方がいいんですか？セックスの中アイコンタクトは重要です。あった方がいい。眼神交流很重要。我希望会有。Oh, so during doggy, do you have a mirror? あのバックの時は見れないんですね。あ、頑張って見ようとします。doggy 的时候我会回头看他。我会把我的头转过去看看那个男生的脸。Hello. My next question is, what do you enjoy most about sex?プレイ中で最も楽しいことは何ですか？そうですね。こう、攻めてる時に、その相手が気持ちよくなってる顔が見れた時が楽しい時です。他在欺负那个男生的时候、看到他的脸、看到他很兴奋、我就觉得很高兴。Oh, so you like S&M? Do you like to be the master? 攻めてるのが好きですか？攻めるのも攻められるのも好きです。どっちも。
两个我都喜欢。Oh, okay. very interesting. Maybe you can slap around some of our followers. すごいなんか逆に入ってるんですね、よく。逆に攻める。あの、逆に あの攻めてるのが楽しいですね。楽しいです。我觉得很高兴这个很开心。Oh, interesting. So, when do you feel happiest in your AV career? AV 女優としての仕事で一番楽しい時はいつですか？うん。楽しい時、まあ、イベントとかオフ会とかでファンの人とそういう交流できている時が楽しいです。我觉得 AV 拍 AV 最开心的时候是能跟我的 fans 他们去交流，我们会有不同的活动还有交流会。Oh, I'm your number one fan. 私も今度参加したいですね。ぜひ参加してください。请你下一次一定要来参加。Okay, just don't slap me. 攻めないでください。私参加してるとき、フィンタしないでください。So, moving back to you know our questions, can you separate your work and private life? お仕事とプライベートを割り切るのは難しいですか？やっぱ違いありますか？割り切るのはこれはセックスについてみたいなことですよね。そうですよね。プライベートと仕事。割り切るの難しくはないです。なんか、プライベート、お仕事って結構別物って思ってるので、やっぱりプライベートだと気持ちの入り方も違ってきたりするので、うん、全く別かなって思います。他觉得他能够完全把他工作跟他私下完全分开，因为他私下的反应会跟他在拍影片的时候不一样。Oh, interesting. So during your work, you know, you're very professional. Is it very difficult to memorize scripts? Do you have any tips? 作品の台本を覚えるのが大変じゃないですか？コツとかありますか？結構台本を覚えるの難しい、大変なんですけど、コツはないです。とにかく読んで覚える。他觉得记台词非常困难，但是他觉得没有秘诀，他没有什么方法，他只有很努力的去记它。所以 so professional. 何回も覚えてプロですね。そう、当日ギリギリで覚えます。他一直每当天拍之前一直在看那个剧本看台词。Oh, wow. It must be very hard. 仕事頑張ってるんですね、かなさんは。頑張ってますよ。我很努力よ。うん。頑張って。ありがとうございます。So, you know, getting back into the AV, do you ever feel awkward when you first get involved with an actor? How do you do it? 男優さんと初めて絡む時で気まずさとかありますか？その時はどうやって対応してますか？気まずさは、まあ、ないですけど、私が人見知りなところがちょっとあるので、まあ、人見知りな感じはちょっと出ちゃってるかもしれないです。我倒不觉得尴尬，可是我本来比较怕生一点，所以他们看我可能觉得我不会太讲，不会常常讲话。哦，对，明白。Okay. Have you ever been angry with an actor? What was that like?ダニエルさんに実際こんなことで腹立ったことありますか？うん。
ないですかね。基本、皆さん優しいですし、なんか紳士的な方が多いんで、そんな払う形というか、そういうのはないです。他没有觉得很生气，因为他男佣他们都很亲切、很绅士，他没有跟他们生气过。Oh, you're too nice. すごい、かなさんの方が親切な人ですよ。どうでしょう You か。slap him. Did you get that, Mo? 親切な人、かなさんはいつも誰でも仲良くできますか？仲良くしたいんですけど、その人見知りがあるので、なかなか自分から最初は話しかけに行けないかもしれないです。他说他不会随便打人的，他是一个非常亲切、很可爱的人呢。Yeah, I know. I was kidding. なんですって。ピンタはしないんですね。優しいカンナさんは。検討しないです。他说他不会，一定不会的。So, do you ever fall in love with an actor? 仕事を通して彼氏ができたことがありますか？男優とか。一応言っていいのか、業界的に NG ご法度なのでないです。不知道能不能跟你们说，但是他们 AV 界是不可能跟工作人员还是男优在一起的，但是不允许的。Okay, so I should never get into the AB business じゃあ私は AV 業界に入らないんです。カナさんの彼氏できるように、AV 業界は入らないです。その方がよろしいかと思います。他觉得这样比较好，不要进入 AV 界，那你就能成为他的男朋友了。哦，哇哦，マジで？So, what changes are you in your work so far? 今までの撮影で何か変わったエピソードがありますか？変わったエピソード、花フックの作品がありまして、その作品で公園で、その花フックしたまま公園でボートに乗ったりとか、普通に街を歩かさせられた時がちょっと恥ずかしかったですね。他有一个作品，他是把有一个钩子要钩住他的鼻子还头，他在公园里面坐船，还有在街上面逛街，他觉得这个是他最害羞的。Okay, so is this a part of like one of the most unusual shots you've done so far? 这个是これはあなたの一番変わった作品ですか？先ほど言った花フックの。結構、他にもハードなものはあるんですけど、でもその中でもずっと鼻フックしてるんですね。ちょっとなかなかない作品かなと思います。其实我也有很多不一样、很辛苦的作品，但是这个一直要把一个钩子放在你的鼻子上面，他是觉得这个比较小机会拍到，这个是最特别的作品。Okay, so I recently watched your AV. So was it hard to breathe at the end? 私もこれの作品を、このカバーを見たんですが、鼻フックしてるときは息は大丈夫ですか？ちゃんと息できてますか？息は普通にできます。意外とそんな苦しくないですね。他说他能普通的呼吸，这个比想象中还普通，不辛苦的。Oh, okay. So I'm glad that you're breathing normally.
よかったです。なんか大変そうに見えてるんです。そう、意外と大変そうに見えるんですけど、実は鼻フックはそんなに痛くないっていう。看起来好像会很辛苦，但是一点都不痛。Nice. Very professional. すごいこれもできて、すごい尊敬してます。So, getting a little more into, you know, after what you do for AV, what do you do on your holidays? 少しプライベートの質問をしたいと思ってるんですが、かなさんは休日はどのように過ごしてますか？うん、お休みの日は、よくエステとか、なんだろうな、ネイルとか、そういう体のメンテナンスに行くことが多いです。あとショッピングとかよく行きます。放假的时候，他很多时候他会去美容院，还有去不同的 salon， 他去保养身体、指甲，还有他喜欢去购物 shopping。Oh, nice. So you can introduce some places to.Our female followers, do you have any skin brands that you can let me know so I can put on my face too? なんかおすすめの美容のあのコツとかありますか？どんなブランドを使ってるんですか？おすすめな美容商品どんなあのスキンケアかどんな、oh. あのまスキンケアはあの通ってるエステで、作っているあのスキンケアの化粧水とかクリームとかがあるんですけど、それが金粉入ってるものですごくお肌の調子が整うので最近それをずっと使ってます。高いです。他说他在用一个他平常用的保养品，是他去的那个美容院他自己出的产品，他有金粉在里面，是很好用，他保湿度非常高，然后他觉得很贵，但是很值得。Oh, okay. I remember you also did a AV that had a lot of good film. すごいメンテナンスに頑張ってるんですね。はい、頑張ってます。So, what has been the most rewarding part of your AV career so far? AV 女優の仕事の中で一番やりがいがある部分はどんな部分ですか？やりがいは、スタッフさんとか男優さんとみんなと一緒になって、いい作品が撮れたなってすごい感じた時と、自分の作品とか、または自分自身、森沢かながこのランキングにランクインしてたりとかで評価されてるなって感じる時は、ちょっとやりがいというか感じますね。他觉得他在这个工作觉得最值得的时候，是他跟工作人员跟男优一起拍一个非常好的作品，拍出来他觉得非常非常开心。然后如果那个作品他在那个排行榜，和他自己的女优排行榜觉得他排名不错的话，他也觉得非常值得。Oh, nice.That's very good because I'm your number one fan. 作品はいつもランクが気になってます。私は大ファンです。ありがとうございます。嬉しい。私もいつも自分の作品がどんな感じなのかなってよくチェックしてます。我每次出作品我都非常在意他的排名有没有在那个 ranking 得到好的成绩。Oh, all your AVs are number one in my ranking.
どんなランクでも私の中はかなさんが一番です。あ、嬉しい、ありがとう、ありがとうございます。谢谢、なんか信じてましょう。So, what are some of your hobbies? かなさんの趣味は何ですか？趣味は舞台観劇、舞台見に行くことです。我喜欢去看舞台剧。Oh, can you like what type of shows do you like to watch? どんなジャンルですか？舞台見に行くときは、うん、どんなジャンル？ジャンルはよく 2.5 次元と言われているんですけど、漫画とかアニメとかゲームとか原作があるものが舞台化される、ん？されたものをよく見に行きます。他看舞台剧的时候，他比较多是看 2.5 次元的，它是一个动漫漫画改编的真人版，他那些舞台剧他是非常喜欢。Oh, so what's your favorite anime or manga? Manga とアニメが好きですか？うん、好きです。好きな作品はどれですか？有名な。ちょうど昨日とか、あの、鋼の錬金術師、鋼錬ってあるんですけど、それを喜欢那个叫做鋼錬、看一下。その舞台を見に行きました。Okay. 昨日ですか？はい、昨日見ました。他刚刚昨天有去看那个舞台剧，是那个钢之炼金术师，他被。看那个舞台剧，昨天才去看的。Okay, did you like it? どうだったんですか？舞台は良かったんですか？あ、めちゃめちゃ良かったです。非常非常好看。感動。Okay, maybe you can bring me and some other Moon Islanders to watch it next time. 今度私とあの Moon Island の NFT 保有者を一緒に連れててください。私たちも見たいんです。一緒に見ましょう、みんなで。大家一起去吧。Great. So, you know, besides your hobbies, I think this is an important question that a lot of the followers want to listen. What type of men do you prefer? かなさんのどんな男性が好きですか？タイプはどんな感じですか？タイプは、まあ、清潔感があっていっぱい愛情表現をしてくれて、でこう笑った時に口がニってこう口角が上がるというか口がニってなる人が好きです。他比较喜欢看起来很干净的男生，然后要表现得对他非常喜欢，还有他喜欢男生笑起来很可爱的男生。Okay, so like when guys smile like this, nice smile. Okay. 笑顔が大事です。大事です。So what? Another question is, what do you do when you see a guy that you like? あの、カナさんのモテテックはどんな感じですか？モテテック、そんなものは持ち合わせてはないですけど、なんだろう、会話するときの、その隣に、まあ気になる人とかが、まあいたらその距離感とか、さりげないちょっとボディタッチだったり、その辺はちょっと気をつけるというか、はい、気にしてます。我没有什么秘诀，可是我跟男生相处，我也比较喜欢跟他们保持一点距离。Oh, why leave such a big gap? 距离感はどうして距離感を置いた方がいいんですか？あ、置いた方がいいんじゃなくて、距離の詰め方？他会有时候会比较坐的比较近一点。Oh, it's closer, not further.So next time you can sit really close to me.
私もちょっと近くに座ってください。会えたら近くに座ってくださいその時はこのテクニックを使います。我到时候就会坐在你旁边，坐得很近哦。Oh, wow. So exciting. So a lot of people also want to know, you know, like, you're so skinny. How do you maintain your weight? どうやって体重を維持してますか？ダイエットはしてるんですか？ダイエットはしたいんですけど、なかなか自己管理がちょっとできないので苦手なので、エステサロンとかプロの力を借りてます。我也很想减肥，可是我比较难控制自己，所以我平常都去美容院让专业的人帮我做。 Oh, you look like you work out。トレーニングしてる感じをしてますけど、してますか？あ、今は全くトレーニングしてないです。我现在完全没有在运动哦。マジで？ You look so good in the films. バディシェイプがこんなにスタイルいいのに運動してないんですか？してないです。運動は得意じゃない。我不擅长运动，所以我完全没有在运动。Okay. Well, that means you have good genes. すごい DNA すごい、お母さんお父さんの遺伝子がいいんですね。So, besides your body, you know, like since you don't really maintain your weight, what's your favorite body part? カナさんがカナダの一番好きなパーツはどこですか？まあ。しって言うなら耳です。我是没有特别喜欢的地方，如果说一定要说一个就是我的耳朵。Oh, yeah, you have very cute ears. 形がいいんですね。可愛い耳してますね。はい、ツンってしてます。它就是蓬蓬的，很可爱。So, all right, my last two questions are AFA. What do you know about NFT? これは最後の NFT について、何かご存知ですか？ NFT のこと。NFT というのは、まあ、聞いたことはあるんですけど、まあ、正直今のところどういうものかあまり分かっていないので、これからね、お仕事でというか、私のやつも出るってことなので、ちょっとずつなんか勉強して いろいろ知っていけたらいいなって思ってます。我是有听过 NFT， 可是我没有很清楚他们是在做什么，不过我这次参加了这个 project， 我可以知道更多，我也期待学习更多。Oh, okay. So I can be your sensei. 私はカナさんの先生になりますよ。いっぱい教えます。よろしくお願いします。どうぞ指導。And she can be my sensei and other things. カナさんも私の先生になってください。先生。頑張ります。Okay. So my last question is,What would you like to do with the NFT holders of Moon Island? 最後の質問ですけど、Moon Island の NFT 購入者はどんなことを一緒にしたいんですか？まあ、なんですかね、リアルでこう会えるイベントだったりとか、その購入してくれた方のちょっとお顔が見えるような、そういうイベントがあったらいいかなと。で、交流をたくさんできたら嬉しいなって思ってます。我希望买了 NFT 的朋友呢，我晚一些有机会跟他们直接见面，看看他们的样子，还有一起跟说话交流。 Okay, nice. So you'll come visit us soon, or me and my co-founders. こちらも今度みんなと会えたらいいんですね。はい、ぜひ直接お会いしたいです。
我希望直接看到大家。Okay, so let's go on to some of our fan questions, and our first one is by Ray Doro 1976. Do you watch your own AB?これからファンからの質問ですけど、タナさんはご自身の AB 作品は、自分の作品は見ますか？うん、見ます。全部見る、その作品一本丸々見ることは、まあ、少ないですけど、絶対に予約開始したら、まあ、サンプル動画と写真とかパッケージは絶対チェックします。他会看自己的 AV， 虽然不会整个片子都看，但是他有一部分会看，还有他的相片啊，他 sample 的那个影片，他也会自己看一下。Oh, so which parts do you fast forward to? どんな作品が好きですか？自分でですか？まあ。多いのは人妻ものと、うん、のドラマものとかが多いんですけど、結構自分で好きなのはあのっていうか、素人ものっていうかちょっと自分その役になりきらなくていい、ちょっとプライベート感がちょっと出せるような作品が好きです。他喜欢比较有一点私生活成分的 AV， 好像素人那些系列他是比较喜欢，如果要扮演一些角色他就比较没有那么喜欢。Oh, okay. Well, I hope that answers your question, Reiji Doro. The next question is by Cocoon Kitty. Have you ever hit orgasm during porn filming?作品の、あの、撮った後に女にしたりはするんですか？撮った後に。そうです。本気で、あの、撮影するときに行きそうな、なったときはありますか？撮ってるときに。いっぱいあります。普通に撮影中でも、普通にいっぱい行きますし。あの、今日の撮影ちょっとエロかったなって。家に帰ってムラムラすることもあるので、そういう時は一人でします。他说他经常都非常高感到高潮，他很多作品他会觉得自己今天我很色哦，他就会觉得很高潮。Okay. You got demasio. I need to wipe the blood off my nose. ちょっとタオル取ってきます。Okay, I hope that answers your question, Cocoon Kitty. Next question is by Deka Zora. Will you masturbate after work? さっきと同じ質問になるかもしれないんですけど、作品を撮った後に家帰って女にはするんですか？うん、します。もし、なんだろう、仕事の撮影の後の方が結構ムラムラすることが多いので、結構仕事後にしちゃいます。他经常会，拍完 AV 回家以后，他觉得还是很兴奋，他会在家也是忍不住。Okay, so that I hope Cartoon Kitty and Dick and Zora enjoy this question because I know I did.ファンの人は絶対この答えが興奮してると思います。そうなのか、興奮してますか、みんな。真的很兴奋吗？大家会。I know I am. 私は興奮してます。みんなと同じと思います。あ、ファンですね。你也是我的粉丝哦。So, moving on to the next question by one of our followers is Hiroshi, would you consider to date your fans?
これもう一人のファンからの質問ですけど、ファンの人とデートしたいと思っていますか？うん、楽しそう。おととしぐらい、3年前ぐらいにクラウドファンディングというので写真集を作らせてもらったことがあるんですけど、その時のリターンでそのプランによってはデートするっていうのがあったんですけど、楽しかったので、まあ、またできる機会があったらいいなってずっと思ってます。他说他以前有去过一个 event， 他说跟他不同的 fans 有拍过写真集，然后他的event 是跟粉丝去去约会，他觉得很高兴，希望下次还有机会再去。Oh, so maybe through Moon Island, you could meet even more fans. Moon Island の時ってもっとファンと会えると思います。うん、いっぱい交流したいですね。我希望跟他们一起交流。And the last question of the day is by Ryan Shang. He asks, condom or no condom? Feels better. これは、これから、コンドームがあった方がいいですか、ない方がいいですか？あ、難しい質問ですね。どっちが好きかってことですか？そうですね、あった方がいいんですか、それともなしがいいんですか？まあ仕事柄ありって答えた方がいいと思うんですけど、まあない方が好きだったりもします。嗯，在工作上我应该说，有 condom 比较好，可是我比较喜欢没有用 condom 的时候。Okay, that's good to know. I hope that answers all your questions, and thank you for all your answer for your questions. Yeah, and thank you, Kana, for having this AMA with me.今日は本当に質問いっぱい答えていただいてありがとうございます。はい、質問をくれた方もありがとうございました。谢谢大家来问我问题。 Yeah, before you go, is there anything else you want to say to our followers, to your fans and whatnot? 最後に皆さんに伝えたいことがありますか？ファンの人に、もしくはこのプロジェクトを参加している人にメッセージありますか？そうですね、まだこのプロジェクトも始まったばっかりで、私もわからないこととかも結構あったりするし、日本のファンの方は結構どういうものなんだろうってはよく分かってない人もいたんですけど、これからいろいろその新しい活動の一環としていろんなね楽しいことを待ってるので、その発表をね楽しみにしていてくれたら嬉しいなと思います。これからもよろしくお願いします。嗯，他说他这个 project 的话，他刚刚开始，他也有很多不明白的地方，但是他和大家一起学习，希望有更多机会能跟大家交流见面。Okay, thank you so much for coming on, for spending your time with us, and we'll hope to see you soon, and yeah, maybe you can come to one of our countries that we're going to be promoting, Moon Island. 今度は Moon Island の、海外の活動も結構イベントありますので、ぜひ来てください。はい、ぜひ海外まで。はい、みんなもついてきてくれたら嬉しいですし、私ももっといっぱい海外でのお仕事というか活躍できるように頑張りたいと思います。我希望 能跟大家在日本以外的地方碰面，很期待，很开心，我等你们哦。 OK, thank you. Thank you. Bye bye. Bye. Ha ha ha.